Къуръаналда Аллагьас абун бугелъул: «وليس الذكر كالأنثى», бихьинал цӀуял гӀадал гьечӀил. Щиб бихьинал рижун руго цо ишалъе, чӀужугӀадан йижун йиго цо ишалъе. ЧӀужугӀадан йижун йиго Аллагьас рукъалъе. Аслияб чӀужугӀадамалъул бакӀ буго рукъ. Аллагьас Къуръаналда абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة. وقرن في بيوتكن, гьеб тӀоцебесеб рагӀиха гьеб дица цӀалараб аяталъул, нужилаха, руччаби, рокъо-рокъор чӀайила, абун буго Аллагьас, Къуръаналда Аллагьасулго амру буго. Щайгурелъул, чӀужугӀадамалъ кигӀан гӀемерай къватӀи яхъун, миллионал долларал гьелда данде ракӀаризе бажарананиги, гьеб бащалъуларо рокъойги йикӀун, лъималазе кьолеб рокьиялдаги, лъималазе кьолеб, гьелъ кьолеб тарбиялдаги, гьелъ вохизавулев, жиндир тӀабигӀаталъ рос вохизавиялдаги киданиги гьеб бащалъуларо. Щайгурелъул, аслияб рижи, аслияб Аллагьас чӀужугӀадамалъе бихьизабураб роль гьеб буго рукъ, рукъалъул тӀалаб, лъималазул тӀалаб, росасул тӀалаб. Цо аварагасул заманалъ ячӀун йиго цо гӀадан аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Я Бичасул аварагин абун буго гьалъ, я Бичасул авараг, анила, цинги дун йигила руччабаца духъе йитӀарай гӀадан. Гьезул делегат йигила жий, я Бичасул авараг. Гьаб Аллагьас тӀад лъураб гьаб гъазаватила бихьиназда. Гьезийила гьел гъазаваталда ун гьезие щолеб кӀудияб ажругийила. Гьел чӀванани, гьел Аллагьасда аскӀор чӀагоги хутӀулел ругила. Нижила абунани руччаби гьелги хьихьун, гьезие къваригӀарабги гьабун, рокъор ругел ниж, нижее щибилаха бугеб, гьединаб ажру жодое щвечӀого хутӀулеб буго гурин абун ячӀуна гьей гӀадан. Аварагас абула: «أبلغي من لقيت من النساء», дуца щвезабейила дуда дандчӀварайщинай чӀужугӀадамалда, «أن طاعة الزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك وقليل منكن من يفعله». ХӀакълъунго росасе мутӀигӀлъиги, гьесул хӀакъалъе мукӀурлъиги гьелда бащалъулила, гьеб гъазаваталда хвеялдаги, гьеб гъазаваталъулъ гӀахьаллъиялдаги бащалъулила, амма цӀакъ дагь ругилаха нужеда гъорлъ гьеб гьабулел, илин абун буго аварагас. Гьанже цо имам Шамилидасан бицанилан рагӀарабги букӀана, цо ругънацаги лъукъун, цинги къварилъиялда, захӀматалда бищун, гӀумруялда жаниб бищун захӀматаб генуб Гъази-МухӀаммад шагьидлъулеб бакӀалда щварал ругънаца бищун имам Шамилие захӀматаб бакӀ букӀун буго, гьеб черхалъе захӀматаб бакӀ. Цинги гьелдаса хадуб гьес абун бугил, балагь, гьел чӀужугӀадамалъе бугеб эркенлъиги, чӀужугӀадамалъе бугеб щибги гьаб росасе мутӀигӀлъиялдалъун, рос рази гьавиялдалъун, гьабщинаб жоги, гьаб къоги хӀехьон жиндие щолеб жо чӀужугӀадамалъе щолеб бугилха абун бугил гьес. Гьеб жо хӀакъикъаталда гьалеха аварагасул хӀадис, гьелъие далил.